Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Tha mi dìreach air dràibheadh mu leth-uair a thìde sìos an slighe a tha seo. Tha mi fada air falbh bho taighean is bailtean sam bith, agus tha mi air an loch àlainn seo a ruighinn. Abair àite, ach feumaidh mi ràdh, chan eil ùidh agam an sin an-diugh. Aon de na rudan as fheàrr leamsa mu shnàmh a-muigh, 's e àiteachan ùra a lorg. Àiteachan nach eil air an sanasachd agus a dh'fheumas oirbh a ruighinn. Seo aon dhiubh. Anns na seann làithean bhiodh na Gàidheil a' leughadh agus ag èisteachd ris an cruth-tìre mun cuairt orra agus obrachadh a-mach càit an robh iad is càit an robh iad a' dol. Càit a bheil an uisge? Tha sinn a' dol an rathad seo. Agus innis dhomh, cuin a bha na seann Ghàidheil riamh ceàrr? Mu dheireadh thall, Abhainn Dùcharaidh, taobh siar Rois. Glè bheag de dhaoine a tha eòlach oirre, ach dìreach coimhead air an eas sin. Uill, tha e math gu leòr, ach chan eil e math gu leòr dhòmhsa. Cluinn sibh sin? An dèidh dà uair a thìde coiseachd, seo an t-àite! Agus abair àite! Tha an t-eas mòr àlainn a' dòrtadh sìos creagan àrd a-steach do ghlumaig aig bonn an t-sluic. Cha chuala mi riamh mu dhuine beò a' snàmh an seo ach mi fhèin. Tha an t-àite mar amar-snàmh caran dìomhair, dhòmhsa a-mhàin. Tha mi daonnan ag aithneachadh an àite a tha seo leis an stac annasach agus a' chraobh a tha seo a tha a' fàs sìos an rathad. Sin gu leòr mu chraobhan, tha sinne an seo airson snàmh. Tha rudeigin sònraichte mu shnàmh a-muigh, gu h-àraidh ann an uisge fuar. Uill, chan eil ach uisge fuar againn ann an Alba. 'S ann san uisge a tha mi a' faireachdainn beò. Caillidh mi faireachdainn nam òrdagan is nam làmhan, ach thèid mo cheann a chàradh. Tha dragh, iomagain, eagal, uile air falbh. Gheibh mi sealladh ùr air an t-saoghal, agus 's e sin a tha gam thàladh air ais a dh'uisge fuar, uair an dèidh uair. An t-anam an toiseach. Bidh daoine ag òl snàmh fiadhaich an seo, ach tha mi air fois, sin aon rud nach eil mi an-dràsta, 's e fiadhaich. A thuilleadh air snàmh an seo, tha mi dìreach gus an eas a reub chun a' mhullaich. Tha e furasta gu leòr. Seallaidh mise rud no dhà do luchd-streap. Faodaidh mi! Faodaidh a chreig mi! Chan fhaigh thu sealladh ceart air eas gus am faic thu bhon a' bhonn e. Tha na builgeanan mar massage air do cheann. Beagan mar jacuzzi. Uill, beagan. Chan eil ceist ann, seo aon de na h-àiteachan as fheàrr leam airson snàmh. Abair raon-cluiche a th' anns an eas a tha seo. Iongantach! Aig a' cheann thall, chan eil ach aon rud air fhàgail dhomh airson a dhèanamh, 's e sin m' anam a ghlanadh.